Ababa mu mitakataka rero, tugaruke mu mitakataka, abasirikare basaka mu mazu, ibintu vya fraude n'ibiki. Kimwe gusa twashaka yuko abantu boba mu kuri kandi bakakorera ku muco no ku mugaragaro. Umuntu ariko aragira amafuti, amakosa, amenye ko ariko aragira amakosa, hama ntacafuze urwego. Kuvuga ngo abasirikare ngo bariba, abo bantu biba bafise iki? Bafise iki gisumba abasirikare bize bagenda kugarukana amahoro n'umutekano mu makungu bagakoma amashi, nabo bo mu mitakataka babaye mu mahoro, mugabo abandi barara ijoro babaraririye, mugabo baca bavuga ngo barabiba? Barazi akazi k'umusirikare? Umusirikare yemera gupfa, gutanga ubuzima bwiwe, mugabo abandi bakabaho. Hama sinumva aba bantu bavuga yuko babiba, mugabo banyegeje ibitoro mu mazu yabo aho bishobora no kubaturira, hama bagaca baza kugorana n'ingene tubakingira umutekano. Ushobora kubika igitoro kigasha, kigaturira inzu yawe n'iya mugenzi wawe, uruhagarara rwo kuza kuzibya n'ingene bazoza kubakira abo bantu kubera akantu gatoya, ibido y'amaritiro 10 cyangwa 20 umuntu yabitse mu nzu. Rero ivyo bintu ahubwo mukwiye kubabwira yuko bohagarika kubika ikara mu gashambara, bakurikiza amategeko. Abasirikare bari ngaho kugira bacungire amahoro n'umutekano gusa, mugabo habaye ibikorwa akajagari ntivyemewe, baca baza gufashanya n'abajejwe gusaka. Bavuze yuko abasaka, mugabo abasirikare si basaka ubwa mbere. Eka ndabikubwiye ko ndabizi, kiretse bafise uruhusha n'uburenganzira bwatanzwe n'ababijejwe, canke mu gihe atanyamiramabi zihari muri ako karere. Mugabo ico ni igikorwa c'inyamiramabi mu bisanzwe, mugabo bibaye ngombwa, ivyo biri muri mission ya kabiri, barabikora mu gihe base birusha. Mugabo rero aha ni kwambika iceyi, niba abandi bagomba kwambika iceyi kandi urwego rwo kwivuna abansi n'umutekano. Abasirikare bagenda bumvise inkuru yuko hariho ibintu bitagenda neza, hanyuma wugaye ugahunga ukanka bavyumvise, ehe ntiwumva hariho akandi kazi bajejwe. Mugabo nivyo no gukinga kugira ngo iryo kara ntihave ryononera abantu. Uburyo babagendamo, général, ni politiki babamo. Bavuga bati nk'umusirikare ashobora gusambura inkoho akayishyira mu isakoshi, akambara impuzu zisa n'abanyagihugu, hama agaca abwira nk'umuntu ati zana ibyo bintu byose muba mukoze, bakabasanga nko mu mirima. Ariko arakora igikorwa cy'igihugu, ntabwirizwa kwambara umwambaro umuranga. Ivyo nimba bigenda uko n'amakosa, muzoce mutubwira aho muzobibona, muzofotore, muce muturungikira iyo foto. Umusirikare ntiyinyegeza, agenda aboneka. Ndabisubiyemwo kandi nabo nyine bavyumve: umusirikare akorera ahagaragara ku murango, izuba riva no mwijoro, mugabo yambaye umwambaro umuranga, ntiyinyegeza, ko ni igikorwa kitanyegeye. Ivyo biri mu mategeko. Nabivuze, uzosubira kurenga kuri iryo tegeko azobihanirwa, ko ntawe uba yamutumye. Aho ndatanze ubutumwa.